Les Les dates, dates. ouais. C'est un créneau qui est quand même important, hein. Donc on est en train d'accompagner les opérateurs économiques qui veulent Algérien. Algérien date. C'est drapeau, Eh, drapeau عندنا algérien. واحد فيهم drapeau. C'est vrai, c'est vrai, il y a une bonne. Drapeau. On a plusieurs remarques. باش كي يشوف البواطه بلا ما يقرا يفهم الجزائري كي يشوف ال drapeau. سيد الوزير، سيد الوزير. Le frangin qui habite aux États-Unis, جبد لي هكا un emballage, c'est malheureux. C'est pour cela que حنا on s'est investi là-dessus. Un emballage fait par les Turcs, date made in Algérie. نعم بصح La date, la date, إيه. La date algérienne. إيه. بصح l'emballage turc. Enfin, c'est pour cela que حنا on essaie un peu d'aider les, ماشي غير les nationaux. ماشي غير الدولة كتقولها، الدول كثيرة. كثيرة آه، باش pour promouvoir تدي التمور. تدي التمور الجزائرية. غير مباشرة. دقلة نور. لكن دير label. اذا هذا الاخ ديالك يبعث لنا البواطه باش على الاقل الحكومة الجزائرية تتحرك. Ce n'est plus comme auparavant اللي يسرق لنا الدقله تاعنا on est à cheval. Par WhatsApp قال لي قال لي. Mais هذه j'aimerais bien كون نديروا le drapeau algérien. Tout à fait, وان شاء.